Bwskang 23rd August salmari IPFT statehood demand ni twidulmung bai Delhi Jantar Mantar o Tipraland sanmungno bwskango toniwi Delhi o lam rwlaikha IPFT ni netarok. O sanmungno bwskango toniwino tini koktisalo Agartala Badarghat Railway Station ni sarikni 5:20 tamani hai jorao Delhi o thangnani lam rwkha IPFT ni netarok. Sal kolokma romwi sanmungo tongo Tipraland hwnwi sakha Minister Shukla Charan Noatia. Bo teibo sakha, IPFT statehood demand ni twidulmung bai 2009 bisini simi thwi thangjak Montri NC Debbarma ni simino o sanmung. Bisi brumno o demand no twiwi khorang tisajagwi tongo. Taklai bisini wngwi 32 ta division miliwi Delhi ni Jantar Mantar o lam rwlaikha IPFT ni netarok. Kaisa memorandum bo submit khlaijaknai central government ni thani hwnwi sakha Minister Shukla Charan Noatia koktwma thumnairokni bwskango. 2024 taklai bisini IPFT every year o 2023, every year no 23rd August no base khlaiwi statehood demand day abono organize khlaio. 2009 ni simi chini twi thangjak late NC Debbarma, Sorgiyo NC Debbarma bini netritwe chwng protekta bosorono statehood demand day ek somoyo Agartala Astabal Moidan, ek somoyo Khumulwng ni headquarter, ek somoyo chwng Delhi Jantar Mantar, omo hai khlaiwi taklai bai hinjak khe 15tomo statehood demand day omo program khlaijaknai. Taklaini o program no haino hai chwng Bharat hakotorni Delhi ni Jantar Mantar no taklai bai haino statehood demand day abono palainani bagwi tini 18 tarik August 2024 tabukno Agartala ni Badarghat ni railway station o chini delegate party ni protekta division committee ni prai 32 ta division committee tongo. 32 ta division committee ni chini jara dedicated party ni jara worker ba sokriyo kormi borokno twiwi no Delhi ni Jantar Mantar ni program no successful khlainani bagwi tabuk Agartala o train kanani bagwi tiyar wnglaijak. Tabuk already 5ta baji tongkha, 5:20 no oro Agartala railway station Badarghat ni hoite Delhi uddesho rwana rwnai. Prai chini oro phai sokphaijak, chwng chini office secretary ni bisingtwi chwng report mankha, prai 200 ni kasakasi, 200 delegate chini Tripura ni hoite thanglai tongo. Tei Delhi o tongsoknai chini kwbangma sikla rok ba student rok borok bo chwng bai baksa kwrwng phainai chini o program o. Tei chini National Federation for New State, abo chini All India based kaisa organization tongo. Abo separate state, every state ni jara separate state sannai rokno twi kaisa platform khlai tongo. Chini National Federation for New State. Aroni chini nograi rok ba guest rok ba chief guest rok borok bo Delhi ni Jantar Mantar o 23 August o chwng bai baksa solidarity borok chwng bai baksa manjak phainai, chwngno somorthon rwphainai, tei chwngno chuba phainai. Ani bagwi borokno bo chwng invite rwjak tongo, nimontron rwjak tongo. Chini taklaini program teisa chwng juda khlaiwi Tripura haste bo teisa chwng khorangno chini Tripura hasteni lukurok baksa sabo tamo hwnwi je Tipraland sannai rok, alada raija dabi khlainai rok biyang thangbai kha, tamni sanliya, a issue tora tongkha kwrwi kha, omo hai kwbangma opposition jara political party ni leaders tongnai rok Tripura haste o tongwi omo hai chini uporo ba separate state sannai rokni uporo omo hai question khlaimani no chwng haino hai teisa chini movement ni bisingtwi khlaiwi, chini program ni bisingtwi khlaiwi chwng teibo Tripura hasteni lukurokni thani o message rwnani bagwi obo sudu short time ni bagwi ya. IPFT achaimani not for short time ni bagwi ba sudu power ni bagwi ba sudu khomota ni bagwi IPFT achaimani ya. Late NC Debbarma bini nahormung, bini uansukma tei bini kok kwchari kwlangmani abono chwng successful khainani bagwi under chini Bharatni Songbidanni Article 2 and 3 dara o Jehetu alada rajyo dabi wngnani chances tongo, Songbidan to abo ang bo swnamya, ba Tripura sorkar bo swnamya, ba Tripura ni political party rokni leader rok bo swnamya, ba Tiprasa neta rokni bisingo bo swnamya. Bharat ni Songbidan jebra Bharat sadhinota wngo, aphani porni simi no Bharat ni Songbidan swnamjago. O Songbidan ni motabek no chini ostitto ni sathe, chini dopha ni sathe, ADC no, Sixth Schedule area no, chwng article, Bharat ni Songbidan ni article 2 and 3 dara twi no separate state khlainani bagwi, aboni bagwi jotokhon porjonto chini separate state, full fledged state wngya phon porjonto IPFT o issue no twiwi continue chini movement chwng khlai thangnai, Tripura ni joto lukurokno loge twi, aboni bagwi tini ni o memorandum rinai, memorandum rinani bagwi chwng already chini central government ni chini Union Minister, Honorable Home Minister Amit Shah ji no chwng address khlaiwi memorandum submit khlaijaknai, ba Prime Minister no address khlai chwng memorandum submit khlaijaknai. Chwng directly borok bai face to face malai aphano borokni secretary ni bisingtwi phano chwng chini memorandum no chwng collective central government ni jara top top jara minister tongo chini o memorandum no phunuknai. Chwng 2009 ni simi continue abo chini tabuk kwtalya. Bharat sorkar ni thani o brum brum memorandum sokwijak, Rajya sorkar ni thani o brum brum memorandum sokwijak, government ni thani o brum brum memorandum sokwijak, Tripura haste ni. Bureau Report, Khumpui.